Ahora piensen, a ver, ¿cuántos de ustedes han analizado, han tratado de entender 40 días de ayuno? Jesús, ¿cómo estaría? Contando días, ya 3 días, ya 6 días, 10 días, 20 días recién, ¡guau! Faltan otros 20 días, ¡guau! ¿Así habrá sido? Jesús estaría ahí lamentándose, hermanos, en el desierto. La primera tentación. Señor Jesús salió del desierto lleno del Espíritu y lleno de poder. La primera tentación inquieta, en comida. Satanás sabía cómo salía Jesús de hambre. Si eres hijo de Dios, ve a esta piedra, se convierte en pan, cómetelas. ¿Con quién quería matar? Cómico. Jesús era carne humano por fuera, por dentro divino. Y como carne sentía hambre, como carne tenía sed, como carne, sí, el cuerpo estaba debilitado. Pero ¿cuál fue su palabra? El hombre no solo de pan vivirá, sino de toda palabra que sale de la boca. Ahora, esa palabrita cuando dice de toda palabra que sale de la boca de Dios, esa palabrita a mí me hace entender profundamente los 40 días de ayuno en el desierto. No era, amados hermanos, cualquier asunto. Los 40 días de ayuno, papá Dios en el desierto, ¿cómo habrá instruido? ¿Cómo le ha alimentado con la palabra, las instrucciones, las orientaciones? Durante 40 días, 40 noches, Papá Dios instruyó, formó, capacitó, preparó, adiestró, hasta habría faltado tiempo. Por eso Jesús dijo: Satanás, te equivocas, está bien mi carne, mi cuerpo, está saliendo en la necesidad de hambre, pero sepa, entiende, estoy lleno de la palabra de mi Padre. No me vengas con tus tonterías, con tus tonterías, a su nombre, a su gloria. Ahora nosotros, ¿cómo salimos del ayuno? Ahora la iglesia ya no ayuna ni siquiera 24 horas. Ahora la iglesia ayunan de las 8 de la mañana hasta las 5 de la tarde, 6 de la tarde rascando olla. Chay me manca y que haciendo. Dios amado. Segunda tentación, pináculo del templo. Maytaman Señor pasea el templo orqonkunata. Satanás dice: lánzate de ahí, aviéntate de ahí, ahí vas a probar a tu papá, dile, cuando tú te lanzas, yo sé que Dios papá del cielo va a enviar los ángeles y el ángel va a venir más que un misil. Derecha, izquierda, maki, manda, pero ahí mana chaki que tropieza con agua. Qué astucia el diablo. Jesús dijo: no tentarás al Hijo de Dios servirás, solo a Dios servirás. Rechazó. Ya se ha hecho. Primera tentación, segunda tentación. ¿Lanzó Jesús al diablo? No. Resistió con palabra. La tercera, último proceso. En el cerro. Lo mostró todo el reino del mundo. Señor Jesús, yo quiero regalarte, yo quiero entregarte. ¿Qué quieres? Fama, política, riqueza. ¿Qué necesitas? Lo que miras, todo, todo. Discúlpeme, si quieres hasta mujer, si quieres, hay que todo, te lo entrego en tus manos. Tan solamente dobla rodilla y reconozca quién soy, nada más. ¿Acaso Señor cayó en su juego? Pero yo una que tiempo. Dios mío. La desgracia de la vida, la ignorancia de la vida, el tormento de la vida, que siendo evangélicos, hermanos, Dios mío, en este tiempo va a empezar ya la calentura del candidato, o sea, las candidaturas políticas, hermanos, Dios mío, ¿cuántos van a ser seducidos? ¿Cuántos van a ser metidos en la cabeza cosa que no les, ni siquiera que les corresponde? Para eso yo les digo, hermano, si tú estás en el camino del Evangelio, conozca la palabra, entienda la palabra, amárrate bien la cintura, amárrate bien los calzados, sepa a quién sirve, sepa a quién has creído, crea en el Evangelio, poder del Evangelio, potencialidad del Evangelio, autoridad del Evangelio, la gloria de Dios a su nombre, a su gloria. Todos digan, Cristo vive. Última tentación en el cerro, hermanos, en la punta del cerro, ay, Jesús dijo, demonio, Satanás que has creído, ahí se lo dijo, fuera. Ahí se lo largó. Ay, Satanás se agarró la cabeza, dijo, no puedo, este hombre es más fuerte que yo. No puedo, este es más fuerte que yo, no puedo. Se fue, la Biblia que dice, se fue, dejó a Jesús. Bajaron ángeles del cielo para servirle al Hijo de Dios. ¿Cuánto dice amén? Por eso, hermanos, antes de iniciar su carrera ministerial, Señor Jesús pasó primer proceso, segundo proceso, primer proceso, bautismo en agua, segundo proceso, bautismo en el Espíritu Santo, tercer proceso, reconocimiento oficial de su Padre, cuarto proceso, 40 días, 40 días de noches, ayuno, quinto proceso, primera tentación, proceso 6, la segunda tentación, proceso 7, la tercera tentación y la última. Pasó 7 procesos y recién empieza su carrera ministerial. Kananga, Haika Harita, noviembre killa chayamuti, pulpito tajabamun lampi pakuspa. Yo quiero ser pastor, yo quiero predicar, yo los digo la verdad. Mejor mi uno de los congregantes tranquilo, feliz. Para llegar aquí, debería pasar procesos. Debo conocerme a mí mismo. ¿Tengo capacidad o no tengo capacidad para llevar la vida de la iglesia, el destino de la iglesia? ¿Tengo capacidad, amados hermanos, para conducir con la palabra de Dios a las vidas humanas? Si yo acá, capacidad, alguien cari casa, preparado casa, alguien tallachaza, proceso cunata pasarosa, alguien toño y tallas gargana, puedo parar aquí, pero si no, mejor me siento. Más vale que me siento conjuntamente con ustedes, escuchando la palabra. Cuando llego al tribunal de Cristo, cuando me juzga el Señor, yo le digo, así me enseñó pastor Leoncio Paco. Así me enseñó pastor Oscar Pinto. Así me enseñó tales pastores. Así me han enseñado. Dios santo. Tengo para lavar la mano como Pilato. Dios mío, el asunto para nosotros, ¿sabes, papá? Cuando llegamos al tribunal de Cristo, ¿qué hemos enseñado? Para los ministerios de alabanza, para los cantantes, para los que tocan, hermano, Dios mío, claro, de acá cantamos bonito, cantamos, a veces, chao, chao, estamos, qué problema. Pero el asunto cuando estamos en el tribunal de Cristo, si hemos anunciado el verdadero evangelio, hemos profesado el verdadero evangelio, es cierto, hemos enseñado la profundidad del evangelio, la autoridad del evangelio, el poder del evangelio, el contenido del evangelio, es verdadero los ministerios, los músicos como banda, orquesta, los cantantes, todo, hermano, verdad. Llevaron al pueblo a plena comunión al Padre, es verdad, la presencia de Dios bajaron, hermano, como dijo Juan el Bautista, hermanos, se acercó el reino de Dios, como dijo, hermano, estamos haciendo en comunión a la iglesia con el Padre, con el Dios Todopoderoso, el Dios Todopoderoso a la iglesia, estamos haciendo eso, si estamos haciendo eso, maravilloso, felicitaciones, pero si por otra cosa, ay Dios mío, no es cualquier cosa esto, a su nombre, a su gloria. Dale un abrazo a tu hermano, dile, wow, ¿dónde estamos? Dile, abrázale, ¿dónde estamos? Pregúntale. A mí mismo me sacude la palabra. Sepa, entiendan, amados hermanos, Dentro de la iglesia ya tenemos gente profesional, dentro de la iglesia ya tenemos gente preparada, dentro de la iglesia ya tenemos personas que conocen la Biblia, dentro de la iglesia, hermanos, hay personas. Por eso lo que estamos aquí en la plataforma, ¿de qué nos sirve? Disculpen, hermanos, ¿de qué nos sirve sentarnos aquí, hermanos? Dios mío, de repente la iglesia está más alto que nosotros, nosotros de repente estamos más bajo que la iglesia. ¿Y qué enseñamos? ¿Hay capacidad o no hay capacidad? ¿Hay entendimiento o no hay entendimiento? ¿Hay conocimiento o no hay conocimiento? Hermanos, a su nombre, a su gloria. Gracias al Señor. ¿Estamos o no estamos? Gracias al Señor. Algo que traté de decirles. Ahora sí vamos a entrar a la profundidad del conocimiento de la palabra de Dios. Algo nos va a enseñar la palabra de Dios. ¿Cuántos dicen amén? Ojalá todos esos pequeños avances que les he dicho, me gustaría, hermanos, muchos de ustedes, felicitaciones a todos esos varones, no tan solamente aquí en Huancavelica, en Huancayo, en el Perú, sino también fuera del Perú. Gracias. Agradezco, hermanos, ¿verdad? Los que tienen bastante interés, muchos me preguntan, me dicen, pastor, por vía internet, por el Facebook, te sigo. En YouTube entramos, acaban los mensajes. Es maravilloso. Agradezco a Dios. Entiendo y doy gracias a Dios que hasta ahora, Señor, me va reflexionando todavía con el entendimiento del conocimiento de la palabra. Gracias, agradezco a Dios. ¿Verdad? Cuando ese día, cuando estuve en el, cuando estuve en el aeropuerto de Argentina, ayer yo les he dicho, cuando estuve en el aeropuerto en Argentina, en Buenos Aires, en la cola estuvimos pasando las migraciones, y verdad, una señorita y un varón delante de mí, de mi costado, ni siquiera me daba cuenta, estaban conversando, y estaban diciendo, Pastor Leoncio Paco. Yo ni siquiera me daba cuenta. Mi hijo Rogelio me dice, papi, te están hablando. ¿Quién me va a conocer a mí? Aquí está. Ay, justo me estaba diciendo, Pastor Leoncio, ¿a dónde estará yendo? ¿Y cómo me conocen? Yo no le conozco. Por vía Facebook. Gracias a Dios. Cuando llegué a Comodoro, cuando llegué a Puerto Deseado, ahí me dijeron, pastor, ahora sí te conocemos carne, hueso y vivo. Tan solamente por vía Facebook te hemos conocido. Tus mensajes nos han levantado, tus mensajes nos han alimentado. Pastor, nosotros somos la iglesia de Huancayo, Templo Hermosa del Perú. Gloria a Dios. A su gloria, a su gloria. Ahora sí, vamos. Yo le voy a tocar un tema muy importante. Dice, a ver, todos conmigo. El Evangelio. Todos digan, el Evangelio. Vamos, el Evangelio. Cuando grita papá hay almuerzo, cuando no gritan no hay almuerzo, pastor. ¿Ya? Hay unas chis. A ver, todos de mí digan, a ver, todos digan, el Evangelio me vistió. ¿Estamos o no estamos? Con las bendiciones espirituales. Otra vez, el Evangelio me vistió con las bendiciones espirituales. Ese va a ser nuestro tema. Por eso, amados hermanos, Dios mío, el Evangelio no era cualquier asunto de la vida. El Evangelio es poder de Dios, es potencia de Dios. Dios mío, es la ley de Dios. Amados hermanos, dice, del mundo perverso malvado, Dios nos libertó por medio del santo evangelio de Jesucristo. Gracias, Taita Diosma. Chinkasqa runakunata, mana allin vidapi kawsaq runakunata, hanrachasqa vidayuq runakunata, perdido qharikunata, perdido warmikunata, mana allin vidapi kawsaqniyuq runakunatas, Taita Dios hurquykullawanchik por medio de su evangelio. Chaysi kaypi tiyanchik, huñunasqa. Gracias a Dios. Hinaptin mayna kusikuymi kay entiende, mayna kusikuymi kay yachaykuy, imayna runakunataq karanchik, a ver, imanintaq profeta Isaías. 570 años antes de Cristo. Imaninmantaq karqa Isaías 64, 6. Imanintaq chay palabra Isaías 64, 6. A ver, kichaykuchi Bibliayuqkuna. Bibliata qawaychik, maypipas redes social qawamuqkuna, agarren sus Biblias. Que Dios me los bendiga. Hinaspami kay palabra llapaykichikpaq leyimusaq, qamkuna ñawichaykichiwan hap'ichiychik. Imanintaq kay palabra? A ver, profeta Isaías, imanirataq profeta Isaías? 64, 6. Kaynata nin. Si bien todos nosotros somos como suciedad. Uy, uyarichi. Si todos nosotros somos como suciedad y todas vuestras justicias como trapo de inmundicia, y caímos todos nosotros como la hoja. Y nuestras maldiciones nos llevaron como viento. Imatataq profeta Isaías rimari. Pani wawikuna, kichwapi rimamuchkani, mana ancianonchikuna, anciananchikuna manam uyarinichu ninanmanta. Imaynanpitaq profeta Isaías nin, ñuqanchikmi karanchik basura hina hacha vidayuq. Justicianchikpas manam allin justiciachu kara. Saca tu sombrero, hermana. Hinaspami nin, ñuqanchikmi karanchik chaki hoja hina, sachapa chaki hoja hina, mana imapaq valeq, wayrapa apakacharita. Maldicionninchikmi viento hina maymanpas apawaranchik. Católico vidanchikpi, ignorancia vidanchikpi, torpeza vidanchikpi, mundo vidanchikpi. Kaypi kakuchkani más del 70% católico vidamanta lluqsimuq. Chaytam qam yuyarinayki, tantiyarinayki, católico vidapi, ima vidapitaq karanchik. Guarapería, borrachería, vidapi. Chisi tutalla uyarichkani Huancavelica, Huancavelica llaqtapi la maldición, la perdición, la desgracia, tukuy tuta guarapería, borrachería. Maychika runa papay o mamay. Kanan tuta achikan. Mana qullqiyuq. Warminta maqaspan, warminta sacabultaspan. Perdido vidapi, fracaso vidapi, ignorancia vidapi. Dios santo. Pero chayna vidayuq runakunamanmi santo evangelio chayaramuspa, qamta y ñuqata papay, mamay qawaykachiwanchik salvacionmanta, vidamanta, justiciamanta, sumaq kawsananchikmanta, Tayta Dios riqsinanchikmanta, gloria sea nombre de Cristo, a su nombre, a su gloria. Chay perdido runakunamanmi, chay perdido qarikunamanmi, manam pipas ninmanchu, kachkami kaypi seguramente, brujullapi purikuq, hechiceriallapi purikuq, vidamanta warakuqkuna, arrepentikuqkuna, kananqa Tayta Dios hapikuq. Chaymi qarikuna warmikuna nin, punta vidayqa kaynam karqa, punta kawsayniyqa kaynam karqa, punta asuntuyqa kaynam karqa, kananqa manam chay vidapiñachu kawsayani, gracias a quien, al Santo Evangelio de Jesucristo. A su nombre, a su gloria. Y la verdad, chaytam razonta profeta Isaías nin, el Santo Evangelio de Jesucristo, uyarichi. El Santo Evangelio de Jesucristo nos vistió de bendiciones espirituales. Lo que no he conocido en el mundo, he conocido en el Evangelio. Imaninanta chay, mana mundopi riqsisqayta riqsiruni Evangelio ukupi. Seguimos. Lo que no he alcanzado en el mundo, en el Evangelio lo he alcanzado. Lo que no he tenido en el mundo, en el Evangelio ahora lo tengo, lo que no tengo en el mundo. Imagínate chay. Mana mundo vidapi qawasqaykitas Evangelio ukupi qawarunki y qawarunchik. Mana nunca mundopi uyarisqanchiktas Evangelio ukupiqa uyarinchik sumaq kusakunata. Pitaq yachara mundopi kaspa vida eternamanta. Pitaq mundopi kaspa yachara sufrimiento eternamanta. Pitaq mundopi kaspa yachara papay mamay salvacionmanta, justiciamanta. Ñuqapa papayniypas karqa tayta curapa sacristannin kaspa, medio catequista kaspa, en fin, papay, mamay, Dios mío, manam profundidad kayta yacharachu. Aún hinaspanmi ñuqatapas niwara evangelioman entregakuruptiy, pobre ignorante, pobre sonso, pobre wawa, imamantaq winakunki. Pero gracias, ñuqaqa manam mal caminomanchu yaykusqani, allin caminoman yaykurusqani. A su nombre, a su gloria. Mana mundopi tarisqaykitas tarirunki Santo Evangelio ukupi. Mana mundopi alcanzasqaykita Santo Evangelio ukupi alcanzarunki. Eso es cierto. A ver, yuyaymanani, piensari, tantiari. Kananqa Santo Evangelio ukupiqa familianchipas tukutukuy llaqtapi. En todo el mundo. Mana kay Perú llapichu, ni Huancayo llapichu, ni Huancavelica llapichu. En el mundo entero, tu familia, mi familia, nuestra familia en Cristo Jesús. A su nombre. A su gloria. Solamente qawanakuykunki, riqsinakuykunki, identificanakuykunki, listo cristiano, un abrazo. Hijos de Dios. Gloria a Dios. ¿Es verdad? Chay Comodoro llaqtamanta o Puerto Deseadomanta kutimushkaraniku. Nuevamente ya estuve en el aeropuerto en Argentina, ya para salir vuelo para Lima, para el Perú. Llamada telefónica. Pastor Leoncio, estabas en Argentina. Quédate, por favor, venimos a recoger para llevártelos. Yo le dije, no, estoy con el vuelo en la mano. Quieren conocerte. Quieren mirarte. Siquiera una tardecita, quédate, vamos a reponer tu pasaje. No, ya estoy con mi vuelo. Ya estoy con el pasaje en la mano. A tal hora sale mi vuelo para el Perú. Dios amado. Pero Simón Picate ni siquiera me conocía. Ya caigo con mi copas. Pero gracias ahora, no tan solamente amé a todos. Ya nos conoce. Mayta Paschaya, soy evangélico, un evangélico aparece, te abraza. Dios mío, hermano, bienvenido, vamos a la casa. Gloria a Dios, a su nombre. A su gloria. Cristo vive. ¿Cuánto dicen amén? Gracias al Señor. Eso es lo que dice la palabra, ¿verdad? Hemos alcanzado cosa grande. Dios nos ha vestido con las bendiciones espirituales. ¿Creen o no creen? Tayta Dios pacharachiwanchik papay mana Dios mío mana riqsisqanchik pachakunawan kanami qhawarisunchik en el amor de Cristo. Aman pipas rabiasqa tiyawanqachu, aman pipas winku qhawawanqachu, aman papay pipas arwelapi kanqachu. Ñuqaqa qhawayta munani, qharita warmita lleno de gozo, lleno de alegría, hijos de Dios, evangélicos, lavado, comprado con la sangre de Jesucristo. Segundo de Corintios, capítulo 2, versículo 15. Vamos, imani 11 chaypi a ver. Imayna runakunata mundopi karanchik. Dios mío, chayta más kaspayki chayki mundopi karanchik, hermanos, guarapos, borrachos, bailanderos, santiagueros, cortamonteros, carnavaleros. Ay, Dios mío, imañata mana karanchik. Peloteros, carrera de caballo, imaninchita. Jinetes. Dios mío. En el mundo teníamos olor bonito, olor nauseabundo. A ver, ima ninkichikta, mundo pikaspanchik, ima imata asnaranchik. Olor a muerte, olor a fracaso, olor a la desgracia, olor a la vergüenza. Brujo pipurikuna, olor a la brujería, olor a las hechicerías. Trago tomajuna, olor a cerveza, olor a trago. Uy, barbaridad y medio. Y van son palabras. Y maninta, apóstol Pablo, a ver, cartata, iglesia Corintoma, qillqayku, kanan kay uchkurumipi huñunasqaman qillqarimuanchik kay carta. Y asunta. Dice, porque para Dios somos. ¿Estamos o no estamos? ¿Están viendo la Biblia o no están viendo la Biblia? ¿Qué somos, hermanos? Profeta Isaías dice, hermanos, hemos sido pecadores como la basura, sucio, como las hojas de los montes, hojarasca que cae inservible, viento guagman caima, apacachasjan, inservible. Pero chaymanta Santo Evangelio rescata a los panchik, que nos dice, hermanos, dice la palabra, porque para Dios somos grato olor. ¿Estamos o no estamos? Grato olor de Cristo. En los que se salvan y en los que se pierden. Y ya porque para Dios somos santo, somos grato olor de Cristo. Puntata imata asnaranchik. Vamos, imata puntata asnaranchik. Olor al mundo, olor al pecado, olor a la borrachería, olor a pelea, olor a juicio, olor a brujería, olor a perdición, olor a malvado, perdición del mundo. Chayman asnaq karanchik dice, hemos sido nauseabundos. Hemos sido, hermanos, como la basura, hermano, que ¿cuánto se siente cuando pasa la basura amontonado, hermanos? Una semana, 8 días, 7 días, 8 días, ¿huele o no huele? Un perro nauseabundo que ha muerto por ahí, un perro, hermano, huele a un nauseabundo. ¿Quién sale cuando un perro está muriendo? Ahí ha muerto, ahí está, hermano, y aguzanado, hermanos. Un nauseabundo olor sale. ¿Quién pasa por ahí? ¡Qué rico olor! ¿Quién dice? Hasta la rata que murió en el rincón de tu casa, pasó 15 días, 20 días, empezó a oler. Dios mío, empezó a alucinar. ¿Huele o no huele? Y Dios santo. Carne podrida, chay, chay, ay, chay, ay, ¿qué pasa? Uro, tucuro, ¿huele o no huele? Asnacho y chamanacho. Hinaptin qamkuna asnatakunkichik, imam wasiykuchup asnan. Chayna asnaq runakunas karanchik. Chayna asnaq warmikuna, qarikuna, pero chayna asnaq vidamansi chayaramun Tayta Diospa Santo Evangelio. Hinaptinsi papá y mamá, ahora tenemos para Dios, dice, para Dios, Dios está en los cielos. Para Dios dice, somos grato olor de Cristo. Caraja, hasta con inmediata. ¿Olor a quién? Fuerte, ¿olor a quién? Olor a Jesucristo. Dios mío, hermano, ¿y qué papá? Papá, a ver, un abrazo, ¿qué hueles? Olor a Cristo. Punta vida pegada. Olor a borrachera, olor a coca, olor a cigarro, olor a perdición, olor a malvado de la vida perdida, fracasada, vergüenza, aznar. Ay, Dios mío, voy a seguir aznarico. Pero ahora ya no tenemos olor del mundo, ya no tenemos olor de fracaso, ya no tenemos olor de la vergüenza. Punta taga, Dios mío, jaripas, guarmipas, fracasado, derrotado, pengaipa, aznariste por ahora tenemos olor a Jesucristo. ¿Cuánto dice amén? A ver, lado hay que pegar, aznaike, y me matas. Huele, huele. Puñujuna imata asno. Olor a muerte, olor a sueño. Asnas imata. Sumachu asnasqa. Puchku puchku. ¿Somos hijos de Dios o no somos hijos de Dios? Dios mío, desde el momento que entregaste tu vida, bautizaste sin agua, Dios santo, te convertiste hijos de Dios, como de antes hablamos, de repente ya estás pasando todos los procesos, Dios mío, olor a Cristo. Gloria a Dios, taita Dios pa kuyakuyningwan. Abra son chivas, taita Dios pa punta vida en jamia palabra, moj mi palabra. Dios santo. Dice no te pa, buenos, ma buenos. Con haga, con gracia, con amor. Hermano, buenos días. Hermana, buenos días. Papito, buenos días. Mamita, buenos días. Pastor, buenos días. Un abrazo, un pachurrón de abrazo. Punta vidanchipegá, ignorancia de la vida, torpeza de la vida. Gracias. Chay vidamanta jorgoicuanchi. Ahora somos olor grato a Dios, olor de Cristo. Ima ima asnakushanchik. Kaypi hukllapas iskayllapas católico tiyayku imata paykuna asnallachi. Dios mío, haykapitaq convertikunqa Señor Jesús manhina asnakuq. Olor a Jesús, olor a salvación, olor a vida eterna, olor a la presencia de Dios, olor del reino de los cielos, olor Dios. ¿Cuánto dice amén? Mana Tayta Dios riqsiqa, olor a muerte. Mana Tayta Dios riqsiqa, olor al infierno, olor a azufre. Pero gracias a quién? Al Santo Evangelio de Jesucristo. Gracias. El Santo Evangelio de Jesucristo te alcanzó. Ahora ya no tienes olor del mundo, olor de fracaso, olor de vergüenza, olor de derrota. Ahora tienes olor a vida eterna. Kusikuychu icha manachu? Ñuqa kusikuni. Hatun kusikuytam tarini. Manam ñuqata ni ima importawanchu. Gracias, porque hermanos, la palabra está en mi vida, la palabra está en nuestra vida, nos gozamos, nos alegramos, porque tenemos olor a Cristo. Kanan, eso sí, sayariykuchik. Mensaje tukuru. Gloria. Sayariychik niykichikmi. Qamkunallam rabiachiwankichik, Dios mío. Machu, machuyasqa kutiykursa Huancayota hinallam. Esposaymi juiciota qallakaykamusunkichik. Vamos, levanten su mano arriba. El sobaco aquí está oliendo. Amados hermanos, hermanos, levanta la mano, pita la mano, baja y media hora ya se para que desventila todo, pues. Amados hermanos, a ver, hermano, tenemos olor a Cristo. Abrázale. ¡Abrázale! Dios mío. Manam chay abrazo gustawanchu, ¿eh? No, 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 no me gusta, no me convence, Dios mío. Imaynataq cielopi abrazanakusun, imaynataq tribunal de Cristopi abrazanakusun. Chayna recelowan, de repente topanakurunki con un morenito, con un negrito de África, de repente con un chinito, de repente con un americano más alto que tú, no sé. Hay que estar entrenando, ¿eh? Ya está cerca. ¿Cuánto dice amén? A ver, abrazan que ganan ya pachamanta, pero con kimsakama yupay abrazan que tenemos olor a Cristo. A la 1, a las 2 y a las 3. Abrázale con amor, abrázale. ¿Cómo le abrazas? Claro, Dios mío, tenemos olor a Cristo. Ay, Dios mío, tía. Un día me pasó a mí. He salido por Conaica, creo. Chaymanta Cuteruni, como tenemos montaña de oración al frente de Huayucachi y Huancayo, Chaypi hay unas como 30 mujeres de ejército de oración. Sábado todo el checar. Chay montaña oración esperone como a las 8 de la noche. Hawaii con esa hermana Templo, junta una con voz en cuello. Pero por lo menos faltaba como 100, con 50 metros para llegar al templo. Uyarichi. Singachay manchayaramo olor de pasas. ¿Qué han hecho Santa Cena con pasas? Punkuman chayaron el templo, asnakuchkasqa olor de pasas. Hueje atiparua. Caí de rodillas juntamente con todas las mujeres. Y a las 9 tu oración. Pero se engaña siente olor de pasas. Tapón. ¿Quién ha traído pasas? Pastor, ¿quién va a traer pasas? Estamos en ayuno. ¿No han hecho Santa Cena algo? No, pastor. Pero sienten ese olor. No, pastor, ¿qué huele? Parte de mí. Ahora. Olor de pasas. Dios santo. Ese olor de pasas significa, amados hermanos, olor grato de la presencia del Espíritu Santo. Taytapa presencian chaypi kakuchkara chay chay asnay papay mamay kawsakamusqa. Por eso te digo, somos una iglesia de Jesucristo. Olor a Jesucristo. Señor, Señor, asnay asnayniyoq kakunchik. ¿Cuánto dicen amén? Chaychu piliachuwan, chaychu kachunakuchuwan, chaychu harqunakuchuwan, chaychu chuqanakuchuwan, chaychu papay mamay, chakimanta umankama, imatapas ninakuchuwanchik, kuyanakusun. Señor asnay, Señor asnaynin asnayniyo, Señor Jesucristo asnay asnayniyo, kakuq runachu piliachuwanchik, kachunakuchuwanchik, harqunakuchuwanchik, chuqanakuchuwanchik, wasamanta rimanakuchuwanchik, wasapura imatapas tratanakuchuwanchik. No, amor de Cristo. A su nombre, a su gloria. Entonces dice claramente, hermanos, Dios mío, los que se salvan tenemos olor a Cristo. En los que se pierden, ojo, oído, versículo 16. A esto ciertamente olor de qué? Wow. ¿Estamos o no estamos? Eso dice olor de muerte. A ver, vamos. Claro, pues ahí dice claramente, en los que se pierden. Versículo 16, a esto ciertamente olor de muerte para muerte. Evangeliomanta kutiq runa, evangeliomanta chiripakuq runa. De vez en cuando iglesia sendan qalaykachiq runa. De vez en cuando iglesia punkupi rikariq, auto hinapas, recibo de luz hinapas, recibo de agua hinapas. De vez en cuando rikariq warmi, rikariq qhari, al tiempo yayki kaptin, iglesia punkuman chuñuykuq warmi qhari, uyariway, tienes olor de muerte. Olor de muerte. Kawsaparikusmayki, reaccionaspayki pasanki templonta, olor de muerte. Mayqintataq ñuqata gustawan asnakuy. Olor de muerte, imposible. Olor de vida, sí. Olor a Cristo, sí. Olor a vida eterna, sí. Porque, hermanos, olor fragante de Dios, gloria a Dios. Esa es mi vida, esa es tu vida, esa es nuestra vida. Gloria a Dios. Wañuy asnaqkunaqa. Dios santo. Wañuy asnanchu chamanachu. A ver, vela con el kimsa punchawcha. Imata pasarunqa? Wasiki huntata asnarikamunqa, wow. Sinqaykitapaqa, wow, chaynam chay evangelio mana qatiq runa, evangeliomanta chiriq warmi, evangeliomanta kutiriq runa, olor a muerte. Cuadra esquinamara asnari. Mana allin vida, mana allin hucha. A su nombre. Eso dice la palabra. Olor para muerte. Aquellos, dice hermanos, y aquellos, aquí, aquellos olor de vida para vida. Y para estas cosas, ¿quién es suficiente? Olor a Cristo, olor a vida. Olor a Cristo, olor a vida. Vida eterna asnayniyoq asnayniyoq. Salvación asnayniyoq. Kuyakuy Tayta Diospa caminonpi kawsay asnayniyoq. Pero mana allin kawsaq vida, mana, mana allin kawsay vidapi kawsaqkunaqa, ay Dios mío, wañuy awsay, wañuy kaw, wañuy asnay. Wañuy asnay. Ama chayna kachunchu, Tayta Dios asnayniyoq asnayniyoq kakusunchik. ¿Cuánto dice amén? Seguimos avanzando. Libro de Isaías 61, 10. Otra maravillosa palabra. ¿Qué nos dice? Libro de Isaías 61, 10. Imaninta apóstol, o perdón, profeta Isaías. Profeta Isaías, kayna hatunta rimare. Kaynata nin palabra, uyariche. En gran manera me gozaré en quién? En Jehová. Y luego dice, enseguida que dice, mi alma se alegra en mi Dios. Iskay asunto. Aychapi kusikuy, espiritupi huchukuy. Aychapi kusikuy, partem kanchik papá y mamay, pero imaninta profeta Isaías. En gran manera me gozaré en Jehová. Aychapi kusikuy michay, Señor gamonanse kusikunanchikta. Mana Señorqa munan winku kananchiktachu, rabioso kananchiktachu, senqanchikpas wiñasqa kananchiktachu. Salvacionta riqsikuykuspaqa hatun kusikuytas kusikusun, correna kaptin corriwaqsi, saltana kaptin saltawaqsi, taqllakuna kaptin taqllawaqsi, glorificakuna kaptin glorificakuwaq. Aychaykipi chaytam rimachkan palabra. A su nombre. Kawsariychik. Kusikusunchu chamanachu. Imaynata kusikusun. Alabanza imaynata takikunkichik. Chaychu kusikuy. Parte alabanzapi. Chaychu kusikuy. Kusikuy kaptinqa papá, yachani positivamente soy salvo. Yachani positivamente soy evangélico. Yachani positivamente Jesucristo asnani asnani chayku kasqayta. Kusikuy, huchukuy, saltakuy, pita, chakita, hapiwanga, pika, pita, maquita, hapiwanga, Dios mío. Tengo libertad para alabar, para gritar, para glorificar al Señor Jesucristo, a su nombre, a su gloria. Dios mío. Ay, chayapira. Ñawi hawakuchkatin, linli uyarikshkatin, huchukusa, kusikusa. Pero nintan, hermanos, hinajatircha, mi alma se alegrará en Dios. Kay aycha kusikuyqa hawamanta, sunqu ukuymantapas huknin kusikuy, hatun kusikuy. Dios mío, simiyta lluqsikunqa, gloria a Dios. Pita simiyta taparuwanqa, pita simiyta wichqaruwanqa, pita glorificakunaymanta simiyta deteninqa. No, Señor, callepi, parquepi, fiestapi, iglesiapi, congregacionpi, gloria a Dios, Cristo vive, vamos, hermano. Santo a su nombre, a su gloria, partiqa manchay mancharis. ¿Sí o no, padre? Manchay manchas. Santo. Haykapitaq kusikunki. Dios mío. Camino tarichkaspayki tarikuruwaq 10,000 solista. Kayna paquetita. Kusikuwaqchu manachu? Haytaruwaqchu imapaqtaq kay? Qullqita tariruspa ima waqapakuwarqachu kusikunanta. Correwaq rentawaq pisipaynikipi chinkarunki. Chayna hinam Santo Evangelio caminopi salvacionnikita riqsikuyki, Tayta Dios salva salva salvo raykusqaykita riqsikuyki, Dios, Dios mío, kusikuy. Manam importasunkichu nima. Hawayki aychaykipipas kusikuy o corazonnikipipas kusikuy. Mana corazonllaykipichu kusikuy, sino hawapipas ukupipas kusikuy. Chaytam rimachkan profeta Isaías. Imamantas kay kusikuy. Imamantas kay kusikuy. ¿Sabes? Ya pachaygamos, ¿ah? En gran manera me gozaré en Jehová. Mi alma se alegrará en mi Dios. Ahí está. Aychamanta, ukumanta, iskay kusikuy. Kanan manera. Porque me vistió ¿con qué? Con vestidura de qué? De salva. Imanasqas runa kusikusun hawachikmanta, imanasqas runa kusikusun sunqu ukumanta almamantapas, almapipas, sabes imanasqa, porque Dios tayta qanra vidamanta, supay vidamanta, wañuy vidamanta, asnay vidamanta hurquruwanchik, kananqa salvo runa kanchik, qhari warmi salvo, hinaspa salvación pachawanraq pachaykachiwanchik, ya no somos condenados, ya no somos hombres perversos, malvados del mundo, ya somos hijos de Dios, salvos por la sangre de Jesús, limpios. Me vistió con la vestidura de la salvación. Tengo derecho a saltar, correr, brincar a su nombre. ¡A su gloria! Hinaptinchu papay. Anka haytasqan kibio hina manchay manchasqachu isturayanki. Manachu diácono kan chayta respetarachinapaq, ay Dios mío. Gloria a Dios. Kananqa diácono chikuna nuqatiuta riqsinñach. Nombre de Jesús, a su nombre. Kusikusunchu manachu kusikusun. Hayka kusikuymantataq rimawachkanchik. Hawanchikpi aychanchikpi kusikuymanta, alma sunqunchikpi kusikuymanta. Imanasqam kusikusunchik? Salvación pachawan pacharachiwasqanchikmanta. Hinaptin chay salvación pachaqa, papá y mamay, manam qampa rantikusqaykichu. Dios mío, maravilloso, poderoso, gloria a Dios. ¿Cuánto dicen amén? ¿Cuánto dicen gloria a Dios? Kanan qhawarichik. Kayllapi rimariykuchik, urata willaykuwankichik, papá, por favor, ¿ya? En el amor de Cristo. Uyariykuwaychik. Biblia willakun. Huk taytapas kasqa iskay qhari churinkuna, o maspas karachik. Pero huknin churi nikusqa kaynata nispa: "Papay, jovenñam kani, tantiyuyuqñam kani, allin piensaqñam kani, allin ruwaqñam kani, ama hina kaspa herenciayta quykuway", nirachu icha manachu? Herencianta mañakuruspa herencianta aparikun, no sé, qurichu kara, qullqichu kara, uywakuna, no sé, chay llapa herencia apakusqa ripukun karu llaqtata, Huancavelikamanta Ayacuchuman, Limaman hina. Santo. Chaypi mal amigukunata tarikun, chaypi tomakun, upiakun, fiestata jaranata ruwakun, ya Dios mío, en fin, barbaridad mundo. Último ta cuentata qukuykun, no hay plata. Qawakuykun, zapato roto. Qawakuykun, pantalón roto. Qawakuykun, saco destrozado. Qawakuykun, camisa vieja, lleno de mugre. Hapikuykun, lleno de barba peor que Ataucuse. Dios mío. Cuerponta seqsipakuy hapin, gusanos en su cuerpo. Imata suti? Piojera. Mikuyta rantiyta munan, ya no hay plata. Amigo, ya no hay. Amiga, ya no hay. Chayta razón nin. ¿Cuánto tienes? Tanto vales. Nada tienes, nada vales. Dios amado. Chay hora yuyare. Yarqaymanta, trabajota maskan. Ni pipas. Lata zapatota qawaspa, lata pantalonta, hacha sakuta qawaspa, pipas trabajo chaskinchu. Dios mío. Chay chaypi por, no sé, kuchi runaman chayaru, tanto kuchi kara. Señor, manachu trabajo chata quykullawankiman. Chakimanta umankama qawarin hinaspa nin: "Bueno, trabajo quykiman, kuchita michinki. Michillasaqmi. Pagasaykichik. Pero mana mikuyta qusaykichu. Mikuytaqa cuestiakunkichik." Santo. Kuchiman apamun algarrobokunata. Kuchiman qaran, kuchiqa mis. Mikukun qawaris qawarispana. "¿No quieres? ¿No quieres?" Runallata qawallaq lampipakuspa. Kuchita kayman mikuriman chaypaywan. Pero come, pero rico, ¿eh? Yarqaypa kallpawan probó, pues. Kuchipa platonmanta algarrobota paypas kachuyta qallarin. Hinaspan yuyarin: "Ay, papaypa wasinpiqa kachkanmi trabajadorkuna, papaypa wasinpiqa kachkanmi obrerokuna. Paykunaqa papaypa mesanmanta mikukunku gratis, saksasqa, ñuqaqa kayna. Manachu kutiriyman papayman? Obrerota hinallaña chaskikuwachun, ama churinpaña chaskiwachun. Wiksallaymanta hunta kanaypaqña." A su nombre, a su gloria. Hinaptinsi papá y mamá, padre de familia chay, chay jovenpa taytan, como la 1 de la tarde después del almuerzo salió. Iskay sirvientekuna pusakusqa. Hinaspa nin, sayarun, wasin cercapiña, lluqsichkaspa, qawarun, hinaspa nin: "Wak karusuta hamuchkan runa, qawachkankichikchu?" nin. Sirvientekunaqa: "Sí, señor, caminon purikuqchik wakunaqa." Pero kay padre de familia nin: "Riqsisqay hinam hamuchkan. Imataya kaymanta, señor, wakaruta riqsinki? Icha ñawiyki lagra vistachu?" No, algo conocido. Precipitado kay padre de familia suya. Cerca de Camuña, como 500 metros más precipitado, hinaspa nin: "Riqsisqaymi hamuchka, manam ajenochu wakqa." Pero imagina el señor que viaje no por. No, señores. 100 metros. Kayqa churiymi. Chinkasqan karqa kay churi, pero manam wañusqachu waqay hamuchkasqa. 50 metros, 20 metros, agachadito. Cabizbajo. Taytanman asuyko, zapato roto, pantalón roto, saco roto, camisa sucia, lleno de mugre. Kay padre de familia, a pesar que herencianta quykuchkaspa, brazonta kichaykuspan, chaskiykun, abrazaykun, hinaspa nin tanto tiempo mi hijo era perdido, yo pensaba que había muerto, no había muerto, estaba vivo, abrazó. ¿Cuánto dicen amén? Hinaptinmi kay churin nin taytanta, papay, amaña churiykipaqchu hapiykuway, tan solamente chaskiykuway como cualquier trabajador nada más. Pero kay padre de familia, qué amor, qué compasión. Manam ninchu maytaq herencia qusqay, maytaq wakchika quri qullqi qusqay, maytaq llapema qusqay, maypitaq tukuramunki, kayna kutiykamunki. No, Señor. A su nombre, a su gloria. Hinaspanmi nin, huknintam nin, papacito, usted venga corriendo, kay churita qawarinki, zapato roto, no hay zapato, corre papá y pasa, mejor zapatería de Huancavelica, mejor zapatería, no me traiga zapato chusco, zapato que no tiene valor, me vas a traer un zapato de la primera calidad, marca, ¿qué marca es? Marca Cali. Suavecito, número exacto. Usted papá, vaya corriendo a la mejor sastrería de Huancavelica. Tráeme un terno, talla exacto, marca Barrington. Ama Pastor Leoncio Paco Chusco Sacontaginacho. A su nombre. Dios amado. Huknintani, Javiata, papá y pasa a la mejor joyería, no me traigas de Huancavelica, vaya a Huancayo, a San Jerónimo, de ahí tráeme un anillo de oro de 24 quilates. Papá y zapatorante a la mejor zapatería. Terno ruache a la mejor sastrería. Anillo ruache al mejor joyería. Dios mío. ¿Hay amor o no hay amor? ¡Wow! Tú ya también, papacito, vaya al campo. Tráeme un toro de un añito nada más, maltoncito nomás, terno nomás, kay churita jabarine debilitado, manam toro taparamanque de 4 o 5 años, sasa sasa chutarma anco hay champas, que no tapas mami, qué cuidadoso padre. Tráeme un torete nada más de un añito. Joaquín Tayataya, usted ya también sirviente, ármame el estrado, prepárame el estrado, equipo de alta calidad, esta noche empieza la fiesta. A su nombre, dale palmas a Jesús. ¿Estamos o no estamos? ¿Cristo vive o no vive? ¿Cristo puede o no puede? ¿Nos gozamos o no nos gozamos? Nos gozamos. Gloria a Dios. Zapato vamos, zapato, terno vamos, terno anillo vamos, anillo vamos, ya está. Toro nakapas, toro tapas, ya están sacando la carne, ya están echando a la olla. Dios mío. Ni chayacho, no sé a cuántas hermanas, mujeres sirvientas, tú y tú, venga hija, calienta agua. Dios mío, agua caliente, ni chiria cuampascho. Venga a bañar, hermanos, Dios mío, cómpreme mejor rasurador. No me compre ni con parte de tijeras, ya van a estar. Afeitador, tiene que afeitar. Cabello también tiene que cortar. Dios santo. Limpia cabeza limpio, medias nuevo, zapato nuevo, calzoncillo, ropa interior, pantalón también, hermano, bibirí, camisa, camisa de la mejor marca, saco, anillo de oro. Dios santo. Ima olor neuta chay, joven chay, ara papá y nima. ¿De buen olor? Olor de fracaso, olor de vergüenza, Olor de borrachera, olor de perdición, oliendo nauseabundo, zapato roto, pantalón roto, saco roto, camisa, hermanos, lleno de mugre, gusanos en el cuerpo, olor nauseabundo. Pero aquel padre no dijo, mi hueles malo, no dijo, sino aquel padre, amados hermanos, le cambió, le bañó, le vistió de cabeza hasta los pies, de cabeza, hermanos, hasta los pies, lo limpió, lo bañó, lo cambió, colocó anillo de oro. Hasta perfume también. ¡Wow! Olor. Ya no es hijo que ha venido. Por ahí lo montonaron, zapato viejo, saco viejo, camisa, pantalón, ropa vieja, barba también por ahí montonado. Jovencito, elegante. Ahora recuerda cómo has venido al Evangelio. ¿Con qué olor has venido? ¿Con qué desgracia de vida has venido? Y ahora, ¿a quién hueles? ¿Qué olor llevas ahora? ¿Qué clase de ropa, con qué clase de ropa te ha vestido Jesucristo? No dice, nos vistió con el manto de la salvación, con el manto de la justicia, con la vestidura de la justicia de la salvación. Ahora olemos, hermanos, una salvación digna y justa. Olor a Cristo, olor a vida eterna. Amados hermanos evangélicos, levanten, despierten en el nombre de Jesús. Paya chakuna, mama chakuna, taita kuchakuna, auki chakuna, kusikui, hochukui, saltakui. Hatun kusikuita kusikui. Hatun glorificaita glorificakui. Ama mancharispa, pita kaipe aguantasunki, pita kaipe sujetasunki, pita simiquita chutabranga y mata. Glorifica a tu Salvador, porque tienes olor a vida, porque tienes olor a salvación, olor a Jesús, olor a justicia. Alégrate, gózate. ¡A su nombre! Gózate en Cristo mismo. Abraza ahí. Hawamantapas kusikuy. Sonqoyku palmaykipas kusikuchu. Dios mío. Ay, galera, fiesta tukuyta ganan, corre coman, tukuy bajarato wasima. ¡Cristo vive! Hicieron gozo. Luca yaramos sari, Luca yaramonem, Cristo vive. Cristo te ama. Hamkuna yuari wasichu, imaynata María Magdalena ya chuwarmikuna Señor Jesús pa sepulcro manda kutira. ¿Cómo han vuelto? Imaynata Jesús, ama ñuqata abrazawaychu, ama ñuqamaqa pagaykamuwaychu, astawan kutiri, llapa qatiqniykunaman, hermanoykunaman, siguiqniykunaman willaykamuy, manam wañusqallachu kani, kawsasqañam kani, ama avísale, imaynata kutirina María, María kutirina upayachaya, uka cerrada secretito nomás, no. Yo abanda tukuy caminonta corricura, vecino yo se mura wasimanta, vecino, Jesús vive. Ah, Jesús vive. Tembló, tembló, su wasita maymi kasqankuta chayaran apóstol Pedro, Juan, dormilones, levanta, Jesús vive. ¿Dónde? Ya está vivo, ya no está muerto, ya no está en el sepulcro, ya está afuera. ¡A su nombre! ¡A su gloria! Loco, loca. Kananga, mancha y mancharista. Imanas corona mancha conga. Cayenda. Cristo rompe las cadenas. Cristo rompe las cadenas. Por una posibilidad. Tú sigue cantando. Este es el Cristo que yo predico, y no me canso de predicar. Él sana a los enfermos, reprenda a los demonios, yo se calma la tempestad. Por una jácara de aleluya, evangélico, sangre y todo. Por las venas corre el evangelio, por los huesos corre el evangelio, de cabeza a pie corre el evangelio, poder del evangelio, autoridad del evangelio, potencia del evangelio, grandeza del evangelio, la altura del evangelio, el nivel del evangelio, a su nombre. Chaychu runa mancharisqa. Calle plaza pitupanque. ¿Cómo estás, hermana? Ay, papá. Dios santo. ¿Qué te ha pasado? William papá. Evangélico. Papá, ¿cómo estás? Hermano, callashgane. Wichiste, sayariste, wichiste, sayariste. Dios mío. Para que sepas, para que entiendas. Evangelio, mano, guaño venga con apacho, abi con apacho, arui con apacho, evangelio, papá y mamá, taita cuchapas, mamá cuchapas, paya chapas, macho chapas, joven pasipapas, lleno de fuerza, poder y autoridad, con plata, sin plata, con dinero, sin dinero, gloria a Dios, poder de Dios, autoridad de Dios, la gloria de Dios, potencia de Dios, a su nombre. Libro de los Hechos dice, hermanos, hasta me querían juntarse con los evangélicos. No querían juntarse, escapaban, hermanos, porque venía un evangelista, perdón, un evangélico, varón, mujer, calle ¿por qué? Evangélico decía, saludado, pampas, hermano, vecino, buenos días, gloria a Dios. Cananga, jamia palabra. Dios mío, Dios santo, ¿dónde está esa palabra de amor? ¿Dónde está esa palabra de gloria? ¿Dónde está esa palabra de Dios, autoridad y poder? Palabra de amor, palabra de gozo, palabra de alegría. ¿Dónde está? A su nombre. Gloria a Jesús. A ver, sayari kuchi. Chayllapa ullqatakunata sayarini. A ver, quiero escuchar, es cierto. Vamos a cantar. ¿Listos? A ver. Gloria a Dios. Ya estamos calentando el motor, no se preocupen. ¿Listos para cantar? Levanta su mano arriba. Sin música vamos a cantar. Queremos escuchar la voz de la iglesia verdaderamente. ¿Vive o no vive? Estamos en Ushkurunga. Este es el Cristo que yo predico. Aguanta, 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 aguanta. ¿Qué cosa estamos cantando? Este es el Cristo que yo predico y no me canso de predicar. Él sana a los enfermos, reprende a los demonios, se calma la tempestad. Otra vez, este es el Cristo que yo predico y no me canso de predicar. Él sana a los enfermos, reprende a los demonios, se calma la tempestad. ¡Todos! ¿Qué diciendo? Yo le alabaré, yo le alabaré, yo le alabaré, diciendo gloria a Dios. Nos vamos a gozar, nos vamos a gozar. ¿A dónde? Nos vamos a gozar, nos vamos a gozar, a las bodas del Cordero nos vamos a gozar, y luego nos iremos a la patria celestial, a morar con Jesucristo por la eternidad. Nos vamos a gozar, nos vamos a gozar, a las bodas del Cordero nos vamos a gozar, y luego nos iremos a la patria celestial, a morar con Jesucristo por la eternidad. Dale un abrazo a tu hermano, dile, gózate y alégrate, dile. Dile, dile. ¿El Evangelio tiene poder o no tiene poder? Vamos, ¿tiene poder o no tiene poder? Nos había vestido, amados hermanos, con olor, primeramente un olor inigualable. ¿Qué perfume de la tierra? ¿Qué perfume de la cualquiera? Dios santo, gracias a Dios, nos ha vestido con la vestidura de la salvación. Acá ya no estamos condenados, condenado con la caspanchi, papá y mamá y garanchi, lata pachayo, yiki pachayo, arruinado vidayo, fracasado vidayo. Ahora ya no somos esa vida, ahora tenemos una vida en Cristo Jesús, vestidos con la vestidura de la salvación. Y dice todavía, amados hermanos, con el manto de la justicia. Somos justificados. ¿Cuál era tu vida? ¿Cuál era tu manera de andar, caminar, lo que has tenido, pasado, presente, tu vida, hermano? Fui cancelado, fui anulado. Ahora eres justificado, ya no eres condenado. Hijo de Dios, ¿cuánto dice amén? Y luego todavía, ¿qué dice más? ¿Qué dice ahí? Algo importante más dice, hermanos. Me vestió con la vestidura de la salvación, me rodeó con el manto de justicia, como a novia me atavió. ¿Cómo es novia? Casaracujuna, ya se han dicho, manacho. Qué lindo. Zapatito blanco, vestido blanco, cola de 30 metros. Velo blanco, umachaykikunamampas, escarchikuna winasqa, karachaykikunampas, pintasqa, uy, no sé qué maquillaje lo hacen, Dios santo. Casaracuptikipas, anillo de oro, churaykusunki, Dios mío, novio, emanespa, yo me caso contigo para toda la vida hasta nuestra muerte. Dios santo. Hasta nuestro muerte, cosa importante, ¿cuánto dice? Eso dice la palabra. Me atavió como a novia, y como a novia adornada con joyas. Y matarse hay joya, papá y mamá, y gracias. ¿Acaso tan solamente nos vestió, no, nos dio olor a Cristo nada más? Dice, nos vestió con el manto, con la vestidura de la salvación, nos rodeó con el manto de la justicia, nos adornó como a novias con joyas. Y mátate, papá y mamá, y joya quiere decir, hermanos, los dones del Espíritu Santo. Con dones del Espíritu Santo nos ha revestido. Gloria a Dios. ¿Cuánto dicen? Sí, Señor. Wow. Y luego, ¿qué más dice? Porque como la tierra produce su nuevo, como el huerto hace brotar su semilla, así Jehová el Señor hará brotar justicia y alabanza delante de todas las naciones. Manajari warmi, Huanca llaqtapichu, ni Huancablica llaqtallapichu, ni Huasiyaykipichu, Curiaciaykipichu, Maypi chaypi, canta alabanza, glorifica a Cristo, salta, brinca, corre, canta, glorifica al Señor. Eso es lo que nos dice la palabra. Gracias a Dios. Cosicucho Yamanacho. Por último, libro de Efesios capítulo 4, versículo 24. Libro de Efesios 4, 24. Por último, esa palabra. Algo maravilloso, algo glorioso, semejante palabra poderosa, gloriosa. ¿Sabes qué dice? Dios mío, vestidos del nuevo hombre, creado según Dios, en la justicia, en santidad de la verdad. ¡Wow! Dios mío. Y matalla tartaita Dios lo hay guanchi. Kaiwancho manajari warmi sentikoa contento. Primer lugar, olor a Cristo. Segundo lugar, nos vestió con la vestidura de la salvación. Tercer lugar, nos rodeó con manto de justicia. Cuarto lugar, Nos adornó como a novias. Quinto lugar, amados hermanos, nos vestió de nuevo hombre. Manañam kaypiqa punta lata machukunañachu, ni punta lata payakunañachu. Kaypiqa musuq runakuna, papay, mamay, hawamantapas, ukumantapas, razón papacha, mamacha, musuq, kusikunapaq, glorificakunapaq, saltakunapaq, brincakunapaq, nuevo hombre en Cristo Jesús. ¿Cuánto dice amén? Musuq runakuna. Puntatam karanchik arwi, puntatam karanchik lapi, puntatam karanchik waman raso, jarwa raso, chunta raso. Ahora se acabó, ahora somos nuevas criaturas en Cristo, lavado, comprado con la sangre de Jesucristo. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Hinaptinchu papá y mamá, winku winku purinki. Hinaptinchu lapi lapi kawsanki. Musuq runakuna, imaynata musuq runa? Musuq, imaynata musuq? Musuqqa papay hawamantapas, pitaq kanqa musuq hawallanmanta. Musuqqa papay hawamantapas, ukumantapas musuq, nuevo. A ver, carro ya rantiris musuq carrota. ¿Cómo es carro nuevo? ¡Wow! Qhispiykunki, hawaykunki, motorta kichaykunki, elegante, nuevo. Casi tama qhispiykunki, carro nuevo. Ok. Musuq carro papay lata camino, caminokunapi lata carro hinachu sayachkan, llantankuna tukuruchkan, espaldafonkuna kuyuruchkan, cremallerankuna. Nada, señor, carro nuevo. Cuesta bajada, derecha, izquierda, Dios santo. Y chayna hina ñuqanchikpas papá, musuq qarikuna, musuq warmikuna, lleno de gracia, lleno de bendición, lleno de poder de Dios, tenemos para glorificar, alabar a Cristo. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Nana y kaspaykipas kanan yuyaymanani. Ya me di cuenta. Asnachkarqani, nanay unquy asnaytam, ahora tengo olor a Cristo. Wañuyta munarani, tengo olor a vida. Fracasado un kachkani, deudado un kay kuchukana, mano de kachkani, no hueles a deudas, hueles a Cristo Jesús, hueles a vida. ¿Qué importa? Deudaypas kachun, imapas kachun, nanaypas kachun, ¿qué problema? Me pongo en las manos de Dios, mi vida no depende de nadie, mi vida no depende de cualquier asunto de la vida, mi vida depende de Cristo Jesús. ¿Estamos o no estamos? ¿Listos? ¿Listos para cantar? Cantar, cantar, pastor, Dios que Gracias a Dios. ¿Y mamá ahí con chiqui? ¿Cuál era nuestro tema? El Santo Evangelio. O mai que si manches favor. Ima ta robot ima kankichik robot más inteligente. Gloria a Jesús. Imayna mana yuyankichikchu. Dice, hermanos, el Evangelio me vistió con las bendiciones de Dios. El Evangelio me vistió con las bendiciones de Dios. Mayqinkunata chay bendición de Dios kakusqa. Chayqa rimarikunchik papá y mamay. Asnaq runakunata, millay runakunata, mana allin kawsayniyuq runakunata. Dios mío nos había convertido con olor a... Fuerte rimarich, olor a Cristo. Llamarich, olor a Cristo. Hinaspa pacharachiwasqanchik, hermano, con la vestidura de la salvación. Mana chayllawanpachu por encima. Papá y mamá y rodearuanchik, muyurachiwanchik con el manto de la justicia. Versankichikchu. Hina hatinnin pacharachiwasqanchik papá y mamá y novia tajina con las preciosas joyas. Haykallaraq kaypi, kaykama. Hay veces dificultad tarini iglesiapi. ¿Dónde están los dones del Espíritu Santo? ¿Dónde está ese precioso regalo del Espíritu Santo? Un día que hablabas en lengua, un día que profetizabas, un día que mirabas sueños, un día que tenías visiones, un día que sentías dentro de tu corazón las cosas que iba a pasar. Conanga, razón tan chiquitita. Kananga, todo alala, chupete, guamanrazo, guamanrazo, pues grande. Dios amado. Señor, Gapachayka, con todo. Alguna vez kayta willaraykichik manapas. Tukuykusqa kaywan. Orakuykunanchikpaq. ¿Cuánto dice amén? Hukllapas kachkanmanchu católico makichanta uqariykamunman? Con el debido respeto, ¿hay católicos? A ver, con el debido respeto que se le merece, si hay católico, por favor, levante su manito, no tengan miedo. ¿Hay algún católico por ahí? No hay católico. Dios santo. Evangeliomanta kutirisqa chiripasqa. Tenemos un valiente por ahí, papá. Qammi pasamuranki olor a muerte. Kananmi kutinayki ya con olor a Jesucristo. ¿Alguien más por ahí? Vuelto del Evangelio, chiripasqa, alalasqa. Que Dios lo bendiga por ahí, Dios lo bendiga. Dios lo bendiga. Ahí nomás todavía, no me pasen todavía, no estoy llamando todavía. Tan solamente estoy levantando. Todos los católicos, todos los que han retrocedido del Evangelio, escuche esto. Uyariychik kayta. A ver, niños, por favor, me mantengan tranquilo. Diáconos, quiero que me pongan en orden los niños que no están corteando. Kayman, atención, presta mucho. Hermanos, en una cierta ocasión, un caso, pues más que yo vamos a ¿Sabes qué había pasado? ¿Qué más pasaron? Huk sipas y kara más o menos 25, 26 años, digo, madura sipas. Y un joven, precioso joven. Chay jovensi hatun manchakuywan, hatun kuyakuywan, hatun respetuwan, chay sipasman asuykun. Hinaspansi sipasta nin, paloma mía, amada mía, preciosa mía. Unayñam qawarayki, unayñam riqsirayki. Kunanmi asuykamuyki rimamayaykunaypaq. Manachu permitiykuwankiman qami ñuqa bodaman yaykurunapaq. Hinaptinsi sipas qawarin jovinta. Elegancia. Pachampas impecable jovinpa. Ñawchankuna inigualable. Simichan rimaynin incomparable. Su gesto tan hermoso. Hinaptinsi sipasqa qawarin, Dios mío, presenciampas jovinpa kasqa. Excelente. Ñawchampa qawarinin maravilloso. Simichapa rimakuynin linda palabra. Hasta chukchachankunata qawarin, chukchachampas papá, mamá, hermoso. Manas chayna jovinta kay pampapi pitapas qawanmanchu kara. Hinaspansi kay sipas nin, wow. Hinaspansi nin, aceptaykimanmi. Son sipas nin, este es inigualable, incomparable. Yo no veo un joven igual que esto. Te acepto. Hinaptinsi joven nin, ñuqaqa hamuni chullalla palabrata rimaspayki. Manam ñuqaqa pitapas maytapas engañaymanchu. Qamtam qawarayki, aceptaykuwanki allinmi. Hinaptinsi joven nin, manachu kanan tuta visitamaykiman wasikita. Hinaptinsi sipas nin allinmi. Pero amam hamuwankichu menos de las 10. 10 manta uchaymanmi. Porque 10 de la noche manta oraymanga papayni mamayni rikchanqakuraqmi. Hamuspayki punkullayta tukaykamunki. Joven nin, manam ñuqaqa hamuymanchu ni 10 de la noche ni 11 de la noche, ñuqaqa hamusaq hora exacta. Palabranchita formalizaykunanchikpaq. Bodaman yaykunanchikpaq. Casarakunanchikpaq una palabra clara. ¿Sabes ima horam hamusaq? 12 en punto de la noche. Hinaptinsi sipas nin, chay hora hamuspayki wasiypa punkuchallantam tukachaykamunki. Hinaptinmi kichaykamusayki punkuta. Trato hecho. A su nombre. A su gloria. 12 en punto. Sipaspa punkunpi joven. Huknin brazonpi kuyayllapaq ramo de flores marqakusqa. Huknin makichampi anillo de oro apakusqa y frasco de perfume apakusqa. Sipaspa punkunta tukaykun con tanta delicadeza y amor. Sipas ukumanta contestaman. Manam kichamuyta munanichu. Taytay mamaymi wasiyta llaviramun. Uyari, entiende. Runa masiy, llaqta masiy, amigo. Manam ñuqa imatapas rimachkayki asunto del mundo. No, te estoy hablando asunto de Cristo. Y naspanse las 12 de la noche sigue parando. 1 de la mañana yapamanta tukayku. Amada mía, paloma mía, estrella mía. Punkullaykita kichaykamuway. Kuyakuywanmi apamurayki ramo de flores. Kuyakuywanmi apamurayki anillo de oro. Kuyakuywanmi apamurayki un frasco de perfume. Kay anillo de oro makikiman churaykuyta munani. Kay ramo de flores marqaykachiyta munayki. Kay perfume mana nunca riqsisqayki perfumewanmi cuerpochaykiman churaykuyta munani. Suma sumaq asnakunaykipaq. Olor fragante. Hinaptinsi yapamanta sipas nin, nimuykiña, manam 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 kamaymanta hatarimuymanchu, punkuymi llavisqa. 2 de la mañana, sigue parando. 3 de la mañana, sigue parando. 3 de la mañana, chaylla tarin yapamanta. Amada mía, paloma mía, estrella mía. Hatariramuy. Nikiñam, wichqasqam punkuy. Amallapas punkuykita hija kichamuychu. Raqrachanta makichallaykitaña haywachaykamuway. Anillo de oro churaykunaypaq. Makikita hapiykuspa anillota churaykuspa contento kutikusaq. No sabía. 4 de la mañana. Sigue parado. 4 de la mañana, qhari waqayta waqayku. 5 de la mañana. Achikyamuchkanman. Kaynata nin. Paloma mía, estrella mía, amada mía. Mayna hatun kuyakuywanmi kay waytata apamurayki mana nunca riqsisqayki waytata. Anillo de oro mana nunca riqsisqaykita dedoykiman churaykuyta munarani. Kay perfumitam, kay perfumiwanmi cuerpoykita pasaykuyta munarayki. Pero ingrata, traicionera de dos caras. Me aceptas y me niegas. Me cierras la puerta y no me abres. Qhari waqayta chay joven waqayku. Tomó su viaje. Chinkay. Pasaron más llegar a 15 minutos. Chica camino manda, perdón, kaman manda pawaykama. Chay horas chica haparin punkuta kichaspa. Chay horas jovenpa presencia chikaman chayan. Ñawichankunapa qhawakuynin, simichanpa rimaynin. Makichanwan chica tupaykusqan elegante maki. Hinaspan chay hora chica nin, ima yurallara kay joventa mana punkuyta kichaykuranichu. Punkuta kichaykun. Punkupis kidarusqa. Wayta, mana nunca kay pampapi qhawasqa wayta. Qhawarin tumpa waklawman. Wiqinsi suturusqa como lingote de plata. Maymi chay makichanta punkuman churaykamusqanpis kidarusqa perfume mana nunca kay pampapi uyarisqa musyasqan perfume. Chay horas chay sipas qapari. Imaynanpis chay chica mana kichasqachu chay kuyayllapa noviota. Bodaman yaykuykusunchik nichkaptin. Porque estaba con su amante. No estaba sola, estaba con otro amante. Razonera, traicionera de dos caras, me aceptas y me niegas. Hinaptinsi chica chaymanta papá y mamá y punkuta kichaspa pawan. Hawanpi pachachayanwan. 2 cuadras, 3 cuadras. Manachu kay kayta, qawakullaranki joven, wayta marqakusqa, frasco perfume apakusqa, anillo de oro apakusqa pasaqta. No hay nadie. Cierto camino taña richkan, corrichkan, alcanzaron, alcanzaron. Levantan militares, levantan policías. Chikata hapin, violanku. Chikata hapin, sillunkunata hurquyta qallakuykun, ñawinkunata hurquyta qallakuykun, qallunkunata kuchuyta qallakuykun. Chay horas chika qaparin hinaspansi nin, ay, imay horallaraq wakna kuyakuq jovinta negarani, imay horallaraq wakna kuyakuq jovinta mana punkuyta kichaykuranichu, imay horallaraq aceptachkaspay wakna jovinta dejarani hawapi. Imatam kay willawanchik kuyasqay wawqi pani, amigo, amiga, kachkawanmi hukllapas iskayllapas católico, evangeliomanta kutiq uyariy. Manam kayqa ñuqaqa enamoramientomantachu rimayki, kay refrantaqa churamuyki verdaderamente Jesucristo. Pitaq chay joven kara? Señor Jesucristo. Pitaq chay novia kara, chay sipas kara, bodaman yaykuytam qanwan munani nisqan. Chaymi kara iglesia, chaymi kara cada uno ñuqanchik kuyasqay wawqi pani. Imatam apamura chay brazumpi ramo de flores, chaymi dones del Espíritu Santo. Chay kuyayllapaq regalokunata niegan. Chay kuyayllapaq anillota wischupakun. Chay olor fragante a la vida eterna de la salvación y de la justicia de Dios. Chay perfumita wischupakun. Chaytam niki kuyasqay qhari. Chaytam niki kuyasqay warmi. Tayta Diosta sirve. Tayta Diosta hamuy. Qati problemapas hamuchun. Ima desgraciapas hamuchun. Firme. Wañuypas hamuchun. Firme. Acusacionpas hamuchun. Firme. Persecucionpas hamuchun. Firme. Imataq pasara. Chay joven pasakusqan. Imatataq chay muestran. Chaymi cuando Señor hamunqa. Iglesia hoqarisqa. Runa quedakunqa kay pampapi. Persecución, tortura. Kanqam cristiano sillunkuna hurqusqa. Kanqam cristiano qallunkuna kuchusqa. Kanqam cristiano linlinpas kuchusqa. Kanqam cristiano papay mamay torturapi wañuchisqa. Chaypaqchu quedawaq? Chaypaqchu quedawaq qhari warmi? Chaypaqchu quedawaq joven sipas? Razontan palabra yachaykachiwanchik kanan. Correna kaptin corrikusun, saltana kaptin saltakusun, kusirikusqan kaptin kusikusunchik, kuchukusunchik. Hawamanta, ukumanta, alma y corazón, mi vida. Imanasqa, tenemos un Salvador Jesucristo, el Hijo de Dios viviente. Poder de Dios, autoridad de Dios, potencia de Dios. Sayarichik. Gloria a Jesús. Evangelio kasqa cualquier asunto. Vamos, Evangelio kasqa cualquier asunto. Kaykunatapas qawachkanchik patachallantaraq. Si kayta yachaykuchuwanchik kantuchanmanta tukuyninkama. ¿Cuál será nuestra vida? ¿Cuántos dicen amén? Huk alabanzatan takiykusun. Vidaykita riqsikuykuy. Kawsayniykita riqsikuykuy. Kay ukupi kachkanmi vidan ukupi mana allin kawsayniyuq. Kay ukupi kachkanmi qharipi warmipi hasta celosiapi apakachanankuq. Kay ukupi kachkanmi qharipi warmipi engañollapi kawsaq. Aún kachkanmi kaypi mundoman kutiriqpas. Ñuqatam engañawanki, pero a Cristo Jesús jamás. Ñuqatam engañawankiman, pero al amado Espíritu Santo jamás. Uyachkankichikchu. Haykataq niykuchuwanchik. Huk runam karqa vidallan quykuq qamrayku ñuqarayku. Haykataq chay sipas hinapas kachkarankichik. Libertad. Manam ñuqawanchu, Señorwanmi reconciliakuykunayki. Evangeliomanta kutisqa kanami kutikuykunayki. Maytataq Señorta waqachinanki. Maytataq Señorta sufrichinanki. Maytataq Señorta problemaman churaranki. A su nombre, a su gloria. Dale palmas acá. Esas palmas. A su nombre. Yuyari, Señor Jesús Santa. Calario Cruz de Santa. Ya limpa vida Michalcanqui Jaribarme. Jesús me sutero, la masilla y achaiga. Jesús me sutero, la masilla y achaiga. Caballo prospera y abarmilla, chacho. Caballo prospera y abarmilla, chacho. Más caigo, más caigo. Tareros baja, más de gancho, Tareros baja, más de gancho, Jesús me soltero, una masilla y achaina. Jesús me soltero, una masilla y achaina. Carvalho prosperia, almena, chacho. Canario prosperia, almena, chacho. Más caico, más caico. Tareros baja, amante caicho, Tareros baja, amante caicho, A su nombre, a su gloria. Una viajta, vivas vaipas. Señor Pachaquima, Babacaicamo y Mona. Mira y quita de hijos, papás a Caicamo y Curri Caicamo. Abachay, mi quedaroncho. Taita Dios me vaya en nombre de Jesús. Mi culiao al Jesús, ya, su página la quiero. Mi culiao al Jesús, ya, su página la quiero. riqsin. Tayta Diosmi kawsaynikita vidaykita qhawan. Ama chay huchawan qidaruychu. Ama chay problemawan qidaruychu. Ama chay desgraciawan qidaruychu. Ama chay cargayuq qidaruychu. Cada día más calma mi último palabra willaspa. Cada día más calma mi último mensaje willaspa. Corre kaykamuy, aire kaykamuy. Brinca kaykamuy, sale. Ya vamos a Aleluya. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Gloria a Jesús. Qhari warmi. Nombre de Jesús. Nombre de Jesús. Kaypi, qharipi, warmipi. Mana nunca deudan pagay atipaq. Achikan deudallawan, tutaykun deudallawan pensamiento. Chayna vidayo qhari warmi kaypi kachkanki, kurriykaramuy, qunqurakuruy, Tayta Dios nisunki. Asuykaramuy. Hasta chay deuda vidaykim apachkasunki. Vida espiritual que fracasa. Chay deudamanta hasta warmikiwan discutinakunki. Chay deudamanta hasta churikiwan disgustukanki. Santo arriba, saya araba. Eterno me distraes de mi sunda la vaquita, la basanta, la vaquita, poder instruizante. Ay, poder de romanta la vaquita, sí, poder distraes de mi suramanta. Poder distraes. Santo la majima, hoy poder mi su. Andrés Dios su, grande mistrusi. Poder distraes de mi su, anda vaquita la mar. Gloria a Jesús. Gloria a Jesús. Makikita uqhariy. Ñuqaman kay oración ruwasun. Hay algo grande presencia de Dios. Makichaykita uqhariy hinaspa niy, Señor Jesús. Rimari ñuqaman llapa qunquraq, Señor Jesús. Perdóname. Soy pecador. Soy polvo de la tierra. Señor Jesús, perdóname. Conozco mi vida, mi carácter, mi manera de hablar, mi manera de pensar, mi manera de andar. Señor Jesús, reconozco, he pecado contra el cielo, contra la tierra, Contra ti, Señor, he pecado. Perdóname. Me arrepiento. Esta carga, esta culpa que yo llevo, Señor Jesús, ahora sácame. Tu palabra dice, todos los cargados y trabajados, venid a mí y os daré descanso. Ahora, Señor, busco descanso, tranquilidad para mi vida, para mi alma. Señor Jesús, tu palabra dice a los que vienen pos de mí, yo no echo fuera. Señor Jesús, tú me dejas afuera, tú me recibes, tú eres mi Padre, Dios mío, yo soy tu Hijo. Señor Jesús, ahora de esta perversidad, de esta turbación, sácame, libérame, restáurame. Ahora, todos digan ahora, en el nombre de Jesús, con poder y autoridad, toda perversidad, toda obra maligna, todo demonio, todo espíritu perverso, todos digan fuera, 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 reprende, fuera, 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 fuera en el nombre de Jesús, fuera por la palabra de Dios, problemas, resentimientos, peleas, cansancio, desobediencia, turbaciones, en el nombre de Jesús, fuera, fuera, sal fuera, poder en la sangre de Jesús, poder en el nombre de Jesús, poder en el nombre de Jesús, poder en el nombre de Jesús. Gloria, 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 todos digan, gloria, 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 digan, gloria a Dios, dile, gloria a Dios, dile, gloria a Dios, dile, pueblo a Dios, dile, gloria a Dios, dile, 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 glorifícale a Jesús con tu boca, glorifícale, gloria a Dios, gloria a Dios, se rompen cadenas, se rompen ataduras, se derrumban barreras que el demonio haya hecho. Poder de Dios, poder de Dios, poder de Dios, poder de Dios, libre, libre, libre con la palabra, libre con la palabra, libre en el nombre de Jesús, libre bajo la gracia de Dios, bajo el poder de Dios, bajo la autoridad de Dios, bajo la unción de Dios, bajo el poder de Dios. Apláudale, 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 apláudale a Jesús, apláudale a Jesús, apláudale al Señor, apláudale al Señor. Poder de Dios, poder de Dios, poder de Dios, diga poder de Dios. Oh Señor, oh Jesús, oh Dios mío, libre con la palabra, libre con la palabra, libre con la palabra, libre en el nombre de Jesús, libre bajo el poder de Dios, mejor bien libre bajo la autoridad de Dios, libre, todo diga soy libre, declara soy libre, soy libre, soy libre. Gloria a Dios, gloria a Jesús, gloria amada, gloria bendito, gloria poderoso, gloria a Jesús, gloria Señor. Sayarichi, Sayarichi, Makikita tu muhari, Makikita muhari, Señor Jesús, me declaro libre, me declaro sano, en tu nombre Jesús, delante de ti Jesús, bajo el estrado de tus pies, Señor Jesús, tu palabra dice, tu amor llena la tierra, Tu misericordia llena la tierra. Tu palabra dice, el cielo es tu estrado, perdón, tu trono. La tierra es tu estrado. Señor Jesús, Dios mío, el cielo y la tierra llena de tu presencia. Gracias, Jesús. Gracias. Ahora dale palmas a Jesús glorificando a Cristo. Poder de Dios. Gloria a Dios. Poder de Dios. Gloria a Dios. Poder de Dios. Libere, libere. Poder de Dios. Gloria a Dios. Poder de Dios. Gloria a Dios. Poder de Dios. Gloria a Dios. Dolores, enfermedades, ataduras, perversas, malignas. Fuera. Fuera. Sal. Deja libre. Nombre de Jesús. Poder de Dios. Gloria a Jesús. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Todos digan gloria a Dios. Gloria a Jesús. Gloria Señor. En tu nombre. En tu palabra. Soy libre. Bajo el poder de Dios. Soy libre. Gracias, Jesús. Gracias, Señor. Vamos a glorificar a la gloria del Padre, a la gloria del Hijo, a la gloria del Espíritu Santo. Gloria a Dios, gloria a Dios y gloria a Dios. Aleluya.